Hai, rimchaksoa sakantikon, ia angni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alde anga na·simangna video-ko tariatengon. Indiba na·simang sakantinode ong·janaba donga. Uni gimin anga da·alo dingtangmancha jean Balsrang Marak binasa anga ia video-ko bini video-na reply ka·a gita dakemina anga tariatengamo, aro reply ka·atenga. Uni gimin anga da·alo na·simang sakantiko nibo ine aganjaenga. Jerangan nina sikjachim, na·simang nina sikjagiparang ong·ode, skip ka·e, video-ko skip ka·e re·angbo, mamungba ong·jawamo. Uni gimin jerangan niachim, na·simangko nigiparangde Balsrang Marakna ia video-ko share ka·atbo, jedakode biaba ma·sina gitamo. Oe beben da·alo bia NPP, BJP aro Congress-ko ra·e dingtang dingtang kattarangchi, setagijagipa kattarangchi agananiko dakengamo. Una anga da·alode bina aganchakatna gita am·enga. Beben da·alo bia NPP-ko aganenga, NPP. BJP daksrangaibojok ine bia aganenga. Na·simang NPP bimango ra·e chakatna biha, BJP daksrangaibojok ine Conrad aro Agathako aganatengamo. Oe beben bia uamangkode jedakeba aganaichina, indiba dingtangmancha bini video-ko nisugiparangko biara aganengachimo. Ia BJP aro NPP-na vote-ko on·giparangde jarasa ine aganengamo. Jararangsa, mamungkon uigijagiparangsa, Kristian toromni gimin uigijagiparangsa BJP aro NPP-nade vote-ko pu·onenga ine aganengamo. Oe beben chinga NPP-rangna vote-ko pu·ona. Aro chingasan ong·ja, adita sakrang nang·ni subscriber-rang NPP-na vote-ko pu·ongiparang nang·ni video-ko nisuenga. Indide na·a Kristianni gimin uigipa ong·ode maina uamangko jara ine aganskaengamo. Maina jara ine aganskaenga. Ian nang·niba wrong mingsa. Oe beben na·a TMC-naba pu·ona gita man·gen, aro BJP-naba pu·ona gita man·gen, Congress-naba pu·ona gita man·gen, aro je party dongachim ua gimikna na·a nang·ni right-o pu·ona gita man·gen. Indiba na·a saksa sakgipinko indake dake aganatna nangjachim. Indide na·ara uigipama. Uigipa aro Kristian toromna ka·sagipa ong·ode, Isolona kengipa ong·ode, na·ara maina nang·ni video-ko nisuenggiparangko jara ine aganata. Una na·a kemako bi·bo. Na·a kema bi·na nangchongmota. Oe beben chinga da·alo NPP-na vote pu·ongiparang bang·en donga. Uni gimin na·a uamangni jrip jrip dongana na·a salantian katta man·e upload ka·damdamenga. Indiba nang·gita dake ma·sigijagiparang ong·ja. Nang·gita dake ma·sigipa sakanti dakpile seng·gipa nang·na bate seng·gipa man·giparang donga. Indiba uarang uamang maina jrip dongenga. Uigiparangde mamung saloba ia kattarangko nirike aganjawa. Aro na·a Kristian toromna kakket ka·sagipa ong·genchim ong·ode, uchi Hindurangni maniarangchi na·a maina re·ange Holirango kal·emna an·tangkon Balsrangni uipilgija mikkangrangon chitiptipe rongrang chitiptipe maina manipa·ska. Iara kakket toromna ka·sagipama. Iarangko aganatengon, na·a aganchakata, nang·ni video-rango. Anga iarangkode dingtang dingtang jatming meli dongna aro nangrime donganiko mesoknasa iarangko kal·paia ine agana. Indiba indake ong·ja, na·a toromna ka·sagipa ong·genchim ong·ode, iarangko manigijaba, Holirango kal·gijaba na·a, uamang baksa nangrime dongna man·aia. Da·alo halak Holi manigijagiparang aro dingtang dingtang Holi kal·gijagipa manderang da·alo Hinduming, Kristianming, Muslimming dakgriktokaengama, dakgrikja mamung saloba. Aro na·a an·tang iako aganatengon, na·a changsaba giljachi re·gipan ong·jaenggen. Indide na·a Kristian toromna ka·sa ong·ode, na·a changsamai Manipuro ong·enggipa obostana na·a Isolo bi·chakjokma? Aro nang·ni video-rango na·a Manipurna an·ching Kristianrang bi·chakbo ine mamung saloba nang·ni video upload ka·ako nikkujawa. Basakoba nang·ni YouTube channel-o na·a Manipuro ong·enggipa obostana an·ching Kristian sakantian Isolo bi·chakbo ine basako na·a upload ka·jok. Indiba da·alo ia MP election-ode maina ia indakgipa kattarangko ra·e na·a nang·ni channel-o upload ka·skaa. Ian Bilongen ra·chakna man·gijagipa katta ong·a nang·ni kattade. Mainanoba na·a NPP-na chakgiparangko jarasa uamangde Kristian toromkon uija ingipa katta bilongen na·a iana kema bi·na nanga. Da·alo chinga party-na chingade vote-ko on·a ong·ja. Chinga party-na on·ja, indiba a·songni ba jatni dingtanganiko nikesa chingade vote-rangko NPP-na pu·onenga. Aro NPP-na pu·onenganinon chinga NPP-na on·a ong·ja, party-na on·ja chingade. BJP-naba, Congress-naba, gimikna vote on·on chinga party-na mamung saloba on·ja. Chinga mandenasa on·a. Da·alo nibo skango chingni Meghalaya-o ba A·chik a·songo Congress-rangni sason ka·bamiting nita chasongni sason ka·bajok, uno mai dingtanganiko man·a. Indiba da·alo ia ong·enggipa NPP government 2018-oni a·bachenge da·alona kingking ong·enga. Da·o mai dingtanganiko an·ching A·chik a·songo nikna gita man·a. Mongsongbate chingade chingni area-oniko aganatenga nang·na. Chingni area-ode skango mamung develop-ba dongja. Rama dinggni mangmangsan donga chingo. Rama dinggni mangmangsan. Tikrikilla signboard-oni Tikrikilla igipa rama dingsa. Aro Pedalroba Rongsaioni Tikrikilla igipa rama ge·sa. Ia mangmangsan chinga rama dongachim. Indiba da·alo chingni ka·sabegipa MLA ia NPP party-o napaha. Napeming da·ode adita ramarangko tarie on·jok. Da·ode chanan man·sokjajok chingni Raksamgre area-oba. Uchi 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 natong tonggipa ramarangkon. Aro Turarang da·ode chinga seng·sot sot a·bri gitarang re·sotangna man·jok. Ian dake dingtanganiko man·esa chingade NPP-na vote-ko on·a ma·sibona. Chingko jara inabene. Chingko jara ina skang na·a an·tangko nichengbo. Na·a jarama chinga jara. Ian dake dingtangako man·genchim ong·ode, NPP-ba ong·bo, Congress-ba ong·bo, BJP-ba ong·bo, na·simang jinaba vote-ko on·bo, na·a jinaba vote-ko on·na right donga. Uni gimin saksa sakgipinko jaksiotnabe. Maina chingade a·songtango dingtanganiko man·nasa, a·songtangko namroroatnasa, a·songtangko silroroatnasa, NPP-naba vote-ko on·enga. Iako on·engon chinga NPP party-na vote on·a ong·ja. Chinga mandenasa vote-ko on·enga. Jean develop ka·achim, jean a·songna jatna simsakachim, unasa chingade vote-ko on·enga. Da·alo na·a agatako changsaba assembly, Lok Sabha-o ku·rang on·jani maio pangchake agana man·gen? Aro na·a agatako develop ka·jani maio pangchakna man·gen? Dingtang dingtang MP scheme-rang sagita ibaenga. MP scheme kakket gimikkon MLA-rangnasa on·atenga. MLA-rangsa uko ra·chaksoemna an·tangtangni area-o develop ka·enga. Ian dakgipa manderangkosa chingade a·songtangna, jattangna simsakgipakosa leader seoka. Na·a Garo Hills-on dongja. Dingtang dingtang a·songrangchi donge, da·o na·a Mumbai-o dongenga ine aganenga. Mumbai-o donge na·a Garo Hills-ni gimin chingni neng·nikaniko maiko ma·sigen? Na·a mamungkon ma·sijawa. Uni gimin na·a mamung saloba a·songtangna kam ka·chenggija, a·songtangko nichenggija, mamung saloba dilgipako matnangnabe. Aro dilgipakosa na·a matnangaia ong·ja, indiba chinga sakanti una kam ka·giparangko na·a matnangenga. Na·aba re·bae chakatbo, na·aba a·songna dangdikbo, na·aba jatna kam ka·bo, na·a seng·gipa ong·ode. Chinga nang·naba vote pu·ongen. Na·a kakketo a·songna ka·sae, kakketo a·songna develop ka·gipa ong·genchim ong·ode. Chinga nang·naba vote pu·ongen. Na·a seng·gipa ong·ode mai na·a icha piro dake mikue dongenga? Piro dake a·song gipinchi dongemingna na·a matnange ronabe saksa sakgipinko. Chingade jara ong·ja. Na·a nisoenggipa sakantiko jara ine inatenga, na·a una kema bi·bo. Maina chinga vote-ko on·anon, chingade nang·gita dake party-na mangmang support ka·e on·aigipa ong·ja. Da·alo chingni MLA jekon seokachim chinga, ua NPP party-ni ong·a. Ua kam ka·jagenchim ong·ode, je party-oba chakatbo chinga uko seokja. Indiba ia chingni da·o MLA indakpile develop ka·a. Je party-oba i·angbo, Congress-oba i·angbo, NPP-oba i·angbo, BJP-oba i·angbo, ian dakgipa manderangkode chingade seokaigen. Ian dake dake a·songna jatna kam ka·gipakode. Na·a a·songtang William Nagalni giminin uija. William Nagalo skango nang·ni nikango mai obosta ong·achim aro da·o baditana kingking dingtangachim? Na·a ukon ma·sichengja. Maina na·a songtangon dongja. Maidake na·a a·songtangni gimin uigen? Da·alo nang·ni indake agane mitake ba saksa sakgipinko matnange roatgipa kattade bilongen wrong ong·a, na·a una kema bi·chongmotna nanga. Anga nang·na ia video-ko tariatenga. Na·a changgipinode ian dakgipa video-rangko upload ka·nabe. Aro na·a jena vote on·na sikengachim na·a vote-ko on·na gita man·aigen. BJP-naba on·bo, Congress-naba on·bo. Anga nang·ko ma·sia, na·a Congress-naba support ka·e aganenga da·o. Indiba da·o ia ong·enggipa government-de dingtang dingtang a·songko ding·atenga ine agana, a·songko sason ka·anio cholija, ridilanirango changja ine aganenga. Indiba skango Congress-ni sason ka·mitingo an·chingni A·chik a·songo mai ong·achim? Ukoba na·a ma·sija, na·a gipin a·songchi donga. Nang·nade mamung effect-ba dongja, indiba chingnasa, A·chik a·songo songdonggiparangnasa effect ong·a. Skango Doctor Mukulni Congress-o donge sorkariko chalaimitingo mai a·sel ong·a, ukoba na·a ma·sija. MBOSE-na dakgrikanio badita sakrang mande siangachim, ukoba na·a ma·sija. Indide na·a maidake da·o ia ong·enggipa government-ko cha·bokgipa, rusigipa aro gipin jatni toromko ra·bagipa ine agana man·gen? Aro da·o ong·enggipa ia NPP party-de, National Party, ia jattangchi, an·chingni jattangchi kuligipa party ong·a. Indiba Congress-ode, Congress gipin jatrangni ra·bagipa party-san ong·aia. Uarangkoba chingade nia. Aro BJP-ode Hindu rarasa dilgipa ine na·a aganenga. Indide nang·ni support ka·gipa Congress-o dilgiparang, Congress-o dilgiparangara sawa? Rahul Gandhi-ara sawa? Mai torom? Sonia Gandhi-ara mai torom? O pilakan Hindu agansrangode. Indiba iako, ia Hindu, ia Muslim, ia Christian-ni changalaniara banoni ong·baenga. Iade party-oni mamung salo ong·ja, mande ska mandeni mitchigrikani a·selsa. Na·a da·o Congress-na vote-ko on·ateba, na·a saksa sakgipinko mitchigenchim ong·ode, oltu dongja. Ia na·a toromna ka·sagipa ong·ja. Uni gimin anga iakosan da·alo nang·na aganchakatani video-ko tariatenga. Uni gimin na·a mikkangchide toromko na·a ma·siode name ma·sibo. Ma·sijagenchim ong·ode toromni gimin jripin dongsrangaibo. Ino dal·a dal·a dingtang dingtang skigiparang donga toromni gimin. Aro party dingtang dingtang party-o dilgiparang seng·gipa man·gipa, dingtang dingtang seng·gipa man·giparang donga. Aro nang·ni subscriber-rang nang·na bate uigipa ma·sigiparang donga. Uamang nisoenga, haida nang·na bate uigiparang nang·na comment ka·engnaba donga. Uko na·a ma·sichakgija, ma·sichenggija uamangko jara solataniara bisongna bate jarade na·an ong·a. Ma·sijok. Bisongna bate jarakba na·a ong·a. Mamung saloba seng·gipa man·gipa manderang jara, do·bok, ian dakgipa ku·namgijagipa kattarangkode mamung saloba aganjawa. Uni gimin na·a mikkangchi ian dakgipa kattarangko saksa sakgipinko aganjaode nambatgen. Nang·na anga iakosan aganatenga. Aro na·a angna reply ka·a ong·ode, aba nang·na reply ka·kugen. Uni gimin iakosan nisoenggipa sakantina na·simangko anga mol·molatenga. Mainanoba anga balsrangnasa ia video-ko tariatenga. Uni gimin jerang na·simang nisoengachim, na·simang serious ong·e ra·nabe, indiba balsrangnasan anga ia video-ko tariatenga. Chinga jenaba vote-ko on·gen, on·gen. Chinga da·oba NPP-na on·aigen. Maina NPP chingni area-ode kam ka·enga. Indiba tango NPP-ba kam ka·jagenchim ong·ode, chinga jenaba on·aigen. Indiba ia manderangan dongkuenga ong·ode, chinga ia manderangnan vote-ko on·kuaigen. Aro ia chingni da·o ong·enggipa MLA-rang ba MP-rang ia je party-chiba re·angbo, ia da·o gita chingna a·songni namdapaniko, rama jal·ang namdapaniko on·genchim ong·ode, chingade ia manderangkode mamung saloba je party re·angoba watgaljawa. Mainanoba chingnade party-ko nangja, mandekosa nanga. Jean a·songtangna kam ka·a, ukosa chingade seokgen. Nang·gita dake skatang chanchimina katta agane vote-ko naigipa ong·ja chingade. Unigimin na·simang nisoenggipa sakantikoba mitela, iakosa anga balsrangna aganatenga, unigimin na·simang gisiko sapanabe, unigimin na·simang nisoenggipa sakantikon mitela.